ami khan Isor laga kotha ekta duita ami khan tate para Isor laga kotha te jai kena ami khan, specially aji ami khan ama Mother's Day ami khan dunia bhor te celebrate kura laga somoi te, ama khan karne aji ama khan bishi nijor laga ghor te bohi kena tai khan prarthana te ase. Ami khan hodai loa nishina service ama khan ke thanks dibole, log pai kena thanks dibole napari kena thaka laga ekta somoi, enaka laga somoi ase. Hoile bi ami khan aji ama khan kiman jon ami khan laga fellowship te gather kuri ase. Tai khan sob ke ekjon ekjon ke yaad kuri kena personally tai khan laga naam dhuri kena aji ami khan sob karne pray kuri ase, pray kuri thakibo. Log napaile bi, aji laga din enaka hua para log napaile bi, fellowship lobole naparile bi, devotion service ekta lobole naparile bi, ami khan ama khan karne aji laga din yaad kuri ase. Isor laga kotha te ami khan jabo. God's word is the best example. Ama khan kenaka thakibo lage, ama khan ami khan laga life te kiman important ase, etu Isor laga kotha para hi ami khan shikhibo pare na. Etu dunia laga standards to alag ase. Of course, dunia te thaka manu bi tai khan laga ama khan ke respect kure, honor kure. Hoile bi ami khan ki to follow kuri ase, etu to Isor laga kotha ase na. Ami khan laga guideline koa to, ami khan ke guide kura to, ami khan ke direction dia to, in all aspects, sob laga aspects te Isor laga kotha hi ase na. Etu para the Bible is the best, you know, God's wisdom and the understanding for us. Ami khan karne Isor laga wisdom aro understanding ase Isor laga kotha to. So today I thank the Lord for all our mothers. Ama khan sob karne moi Isor ke dhanyabad di ase. Isor para etu, specially etu plague ami khan dikha laga, huna laga etu para aji tak Isor para tai khan ke bachai kena aji tak safe rakha karne moi Isor ke bi bishi dhanyabad ase. Dunia bhor te ama khan kiman jon aji ghor te nathaki kena manu khan aji dukh pai ase. Bacha khan ama na hoi kena thaki kena thaki ase na, specially etu 1-2 mohina maju te ama khan kiman jon etu bimar dhuri kena muri jai kena, muri kena ase dunia bhor te na. Hoile bi apni aro moi, ami khan ama khan, ghor te thaka ama khan ke Isor para sai dia karne Isor ke bishi dhanyabad ase. Etu Isor laga ekta special ami khan upor te care, love, His mercy upon our lives, etu ase. Isor laga kotha te bishi maiki khan laga example ase de, Isor laga kotha te dia tu na. Ama khan, women folks, bishi laga example ase. Tai khan laga life para tai khan destroy hoi ja, nijor laga life bi, Isor laga blessing harai dia maiki khan bi ase Bible te. Aro tai khan laga decisions para, tai khan laga, the way they walked, kinaka Isor laga blessing do tai khan aro tai khan laga family upor te anise. Etu examples Isor laga kotha te bishi ami khan dikhi pai. Ha? To aji Isor laga kotha para tai laga life te Isor laga favor ekta ani dia laga maiki laga kotha ami khan Isor laga kotha para ami khan janibo, shikhibo na. Proverbs te Apostle Paul para, David para na, enaka New Testament te Jesu Krista para ami khan ke bishi ama khan kinaka thakibo lage, ama khan ekta laga blessing tu ki ase, etu tu Isor para tate di kena, example Isor laga kotha te bishi ase. Ekta kotha te ami khan mili kena jabo, the Second Kings chapter 4, verses 8 para ami khan mili kena etu Isor laga kotha te ami khan jabo. Second Kings chapter 4, verses 8. Moi laga Bible para, English Bible para moi puri ase. Second Kings chapter 4, verses 8. Now it happened one day that Elisha went to Shunem, where there was a notable woman And she persuaded him to eat some food. So it was as often as he passed by, he would turn in there to eat some food. Yate Shunem te thaka laga ekta maiki na, itu maiki laga kotha itu kitab te 2 Kings chapter 4 verses 8 para puri saise koile tate likhi kena ase. To itu maiki laga naam to Bible te mention nai, kote bi mention nai. Tai ke how do we address her? Bible te kena likhi na ase, Shunammite woman. Na, Shunammite woman. To Shunem te thaka laga maiki. Na, suppose Dimapur te thaka laga ekta maiki naam najane. To ami khan ketiaba koi na, utu Dimapur te thaka la maiki, nohole Kebijo te thaka maiki. Itu nishina Shunem te thaka laga maiki ekta, Shunammite woman. Na, itu para tai la naam to tate Shunammite woman koi kena likhi kena ase. Shunammite woman. So this chapter of the Bible is not about Elisha. This chapter is not about Elisha. This chapter is focused on this woman. This chapter, ami khan puribole thaka laga, oro as we read on, you know, you will see that these Bible verses are focused on this woman, Shunammite woman. Why? There is starting te, beginning te tate, verses 8 te eneka likhi kena ase, she was a notable woman. She was a wealthy woman. Tai dhoni manu thakise, and she was a notable woman. Na, how is it in NIV? Madam, can you please read it out? Verses 8. One day Elisha went to Shunem. A prominent woman who lived there. Prominent woman. A prominent. How is in this translation? Huh? Okay. Well-to-do. Some version it is written well-to-do. Some Bible it's written, some versions it's written prominent. Some versions it is written as a notable woman. So, what is there that the Bible says is noticeable in this woman? Itu hi aji ami khan laga point ase. Na? Ama khan karni, let it be a good learning experience for you from this Shunammite woman. Na? Because Bible is, moi age te koa nishina, Isor laga kotha ami khan ke guide kore. Isor laga kotha hi ami khan ke chaos. When there are lot of worldly principles, na? Dunia laga principles te ama khan aji confuse hoi kena thaka laga somoi, na? Tai khan laga values to kinaka ase, values to mother, ekta mother laga value, na? Values of life, moi koa to, na? Values of life, qualities to, tai khan laga inbuilt qualities to ki hobo lage, character to, characteristic to kinaka hobo lage, character to kinaka hobo lage, itu dunia laga principle para aji to itu bishi divert hoi kena ase. Itu bishi confuse hoi kena ase. I'll tell you how. Some of the mothers, some of the families, they think mother who earns, na, puisa kama laga ama hi sabse bhal ka ama ase. Aro kunuba maiki khan laga bhabna bi itu ase. Na? But in the process, what they do is, they ignore God's word. How a mother should be. Ama ekta kinaka hobo lage, na? Isor laga kotha to pahori kena, dunia laga principle para, dunia laga niyam para tai khan thaki jai. There is no God's blessing in it. Tai khan kama to kamai kena thakibo pare, bishi poisa to ani kena ghor te, na, ani kena thakibo pare. But then in the process, if they worldly principles te ikla thaki kena Isor laga blessing to napabo. Moi koa laga point to etu ase. Na, dunia laga principles to ki ase? Working woman, corporate woman, ajikali sob to enaka hoi ase, na? Educated ase, na? Nijor tai khan jai kena ghor karni support kuri. It is, everything is good. Sob bhal ase, kuribo lage. Nakuribi koa nohoi. Hoile bi, in that process, if you are missing out God's word, if you are missing out God's ways, if you are missing out God's commandments, Isor laga niyam khan ke apni jodi miss kuri ase, itu de, na, that is there something that you should focus on. That is something that you should look upon in your life. Moi enaka laga rasta de, moi enaka laga, moi ja laga rasta de, na, the way I'm going today, am I missing God's word? Am I obeying God's word? Am I in total obedience to God's word? It's very important because there lies the point whether you receive God's blessing or not. Na? Isor laga blessing to pai ase na nai, tate janibo. So this woman was a notable woman. Etu notable woman to kile tate Bible te koi kena ase, we will come to know. Let me just go quickly. Joldi moi etu chapter para jabo, verses para jabo, 8, 2 King chapter 4 verses 8 para loi kena. Nijor laga apni Bible ghor te thaka somoi te khuli kena bhal para etu puribi. There's a big lesson, especially mothers, they can learn from this Shunammite woman. So, she was a woman who honored God. Sabse puila point tate ami khan likhi, tai karne, tai laga character ekta dikhi pa toh, she honored God. Tai Isor ke honor kura ekta maiki thakishe. Na? Isor ke honor kura laga. How do we know that? Keneka jane? There was a man who passed by through her house. To etu manu to Isor manu thakishe. Ajikali ami khan pastor koa nishina, reverend koa nishina, missionary koa nishina, evangelist koa nishina. To tai laga ghor para etu manu hodai pass par kuri thakishe. So she came to know that this man is a servant of God. We are talking about Elisha. Okay. So she thought, tai laga bhabna, tai to jani loishi, etu to Isor manu ase jani loishi. Na? So what did she do? She invited this man, she invited Elisha and said, "Please come to my home and have something." Because puila laga somoi te gari khan eneka thaka nai. Thing para hi manu birai kena thaka ase. Puila laga somoi te. Long journeys. God's servants, they used to make long journeys. Thing para bishi dur dur birai kena thaka ase. Eneka birai kena tai etu maiki to, etu Elisha ke dikhi thake. So she called him and said, "Please come to my home." Na, eneka kuri kena tai invite kurishe. Elisha came. He had, you know, whatever she had offered him. Tai etu bhal para khaishe and he used to go, carry on in his journey. So every time, whenever she saw this man, she saw Elisha, she used to call him, "Please come and have." Na, every time whenever she saw him, tai ketia Elisha ke tate para ja to par kura to dikhe, tai mati kena ghor te tai Elisha ke tai bhat sat khilai kena thaka ekta maiki thakishe. Na? So she had no personal, any other motive behind it. Tai laga motive to, na, ghor te mati kena tai laga mota karne pray kuri dibole mata nai tate. The things that we need to note there, na? Ami khan to Isor laga servants khan ke mata to ekta nohile ekta reason to thake. Ami khan bacha karne pray kuribole, ami khan job karne pray kuribole, ami khan healing karne pray kuribole. But have you ever called a servant of God to your home without any reason? Without any reason? Just to honor him? Just to, you know, honor God? Nai na, bishi bhag enaka nakure. Ketia ami khan darkar thaki, etu time te hi ami khan pastor khan ke mate, nohile ami khan Isor laga manu ke to matibo. It is very rare that we call God's servants just to honor them. Na? But this woman was a notable woman. Na? She was a notable woman. Bible para tai ke notable koa to, etu worldly qualities para ketia bi nakoi kena thakibo. I am sure about it. Dunia laga qualities ketia bi Bible te notable to nakobo, special to nakobo. Etu maiki karne. There is something in her that God likes. Isor tai tate mon cha ekta. Isor bhal laga ekta. Etu maiki, etu ama ekta character thaka para Isor laga kotha te tai ke notable koi kena ase, notable woman. Na? So she called this man, and then one day she told her husband. Tai laga mota ke tai ki koise? Mota para maiki ke koa nohoi. Na? Maiki para mota ke mati kena koise, "Ami khan etu manu to Isor jana manu ase. He is a servant of God." Elisha karne koi ase de, etu Shunammite maiki para. "Let us make a room for him on top of our house." Ami khan laga ghor terrace te tai karne ekta room banai dibo. Ketia tai yate para par kuribo, we will, you know, let him rest, give him whatever we need. Tai ki lage, etu ami khan tai khan ke dibo de, ahibi, enaka kuribo koise. Kun para kun ke koise? Maiki para mota ke koise. That first, na, conceived in her mind. Tai laga mon te etu bhabna first aise. It is very important. These things are very important. Kun laga mon te ki conceive hoi ase? Kun laga mon te ki bhabna to ulai ase? Bhabna aise na aha nai? These things are very important and that results in your blessing. Losing your blessing or receiving your blessing. It results in that. Etu last te jai kina, etu te result kure de. If you are not being conceived of these things, if you are not being conceived of honoring God, now if your mind is not, you know, thinking of these things, there is something wrong. Na? And you are losing your blessing. But the Bible says she was a notable woman, na? Her character. So, itu tai laga mon te conceive hoise. Conceive hoi kina, tai laga mota ke jai kina koi, "Let us make a room on top of our house." Na? Tai khan itu ghor ekta, room ekta banaise. We'll put a table, we'll put a chair, we'll put a bed, and we'll put a lantern there, a lamp there, so that he may find rest. Ketia tai yate para par kuribo, kiman din tai thakibole mon ase, tai ke tate thakibole dibo. Na, thakibole dibo. Kiman din tai tate thakibole mon ase. Ek din nai, dui din nai. Enaka thakibole dibo koi kina, tai khan etu ghor to banaise. And every time when the servant of God used to pass, tai pass kura time te, na, Elisha pass kura somoi te, tai tate ahi kina rest kuri thakise. Why I told you that this woman had no motive other than honoring God? Isor ke honor kura chhari kina, itu maiki to Isor laga servant ke ghor te mata to alag ekta motive to thaka nai. Why I'm telling you this? We will come to know in the later parts, okay? Janibo itu. Now what happened? After so many months passed by, one day, Elisha called his servant boy. Na? And itu tai ke mati kina, tai ke ki koi ase? Let us look into that Bible verse. Gehazi ke tai mati kina, verses 14 te ase. 2 King chapter 4, verses 14. So he said, verses 13 para ami khan puribo. And he said to him, "Say now to her, 'Look, you have been concerned for us with all this care.'" Na, Elisha para tai laga servant Gehazi ke mati kina, tai ke koi ase, "Itu maiki ke jai kina enaka kobi, apni ami khan karne iman concern thaka ase, apni ami khan karne iman tak kuri dise, na, apni karne ki kuribo? What shall I do? Na, apni karne ki kuri dibo?" Enaka Elisha para tai laga servant Gehazi ke pathai kina maiki ke, itu Shunammite maiki ke hutibi koi kina Gehazi ke tai pathai ase. Na, maiki para jai kina, na, hodai tai laga age te jai kina moi ke itu mangi, itu mangi, mangi kina thaka nohoi tai. Na, look what is happening here. Itu Elisha para tai laga servant ke, Gehazi ke pathai ase. "Jabi, itu maiki ke hutibi, tai ki lage? Moi ki karne prarthana kuri dibo? Tai ki lage?" Na, enaka pathai dibi koi kina pathaise. Na, verses 13. And he said to him, "Say now to her, 'Look, you have been concerned for us with all this care. What can I do for you? Do you want me to speak on your behalf to the king or to the commander of the army?'" She answered, "I dwell among my own people." Itu maiki ke huta samay te bi, itu Isor laga servant para, "Moi apni karne ki modot kuri dibo? Apni itu kura laga bodli ki kuri dibo?" Maiki ke huta samay te bi, maiki para ki koise? Tai laga prayer point sob ani kina rakhi dise. Tai lagia sob ani kina rakhi dise. Kura nai. Na, she said, "I dwell among that people." She was somebody who did not speak out from her mouth. Na? Why? Because all her motive, all her intention was to honor God's servant. Simple mind thaka. Simple woman ekta. Na? Sometimes we fast and pray only for our blessings. Bishi bhag to enaka kure na. Ami khan fasting kura, kile fasting kuri ase? Moi laga family karne fasting kuri ase. Kile fasting loi ase? It is for you, for you, for you, for you, for you. I, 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 I. Every time I. Isor usor te jai kina ketia prarthana kuribo? I. Moi karne, moi blessing pabo. Moi sompati pabo. Moi healing pabo. Moi laga ghar bhal para chulibo lage. Moi laga bacha khan education bhal para pabo lage. Moi laga ghor to sabse dangor blessed hobo lage. Etu laga bhabna hodai thake. But look at this Shunammite woman. Ha? Gehazi para tai ke, Elisha para tai laga needs karni huta samay, she said, "I dwell among." Tai ki favor lage? "What favor do you want from me?" huta samay te bi tai to mukh khuli kena koa nai. But Gehazi understood one of her greatest need. Gehazi etu servant para jani kena, tai jai kena Elisha ke koise, "Etu maiki to shadi kuri kena iman sal hoise, tai bacha nai." Enaka na Elisha ke jai kena koise. Praise the Lord. One of her greatest need. Hoile bi tai etu direct ahi kena etu to koi dia nai. Moi to etu lage koi kena koi dia nai. Etu laga moksod para, etu laga purpose para, etu pabole karne tai Isor laga servant ke to tai laga ghor te invite kura nai. Nahoile tai age para etu koi kena thakibo. Moi karne etu, etu karne pray kuri dibi koi kena na. I'm not saying you should not mention your prayer request, but we are talking about the Shunammite woman. What was so special about her? Etu Shunammite maiki laga to, she was a notable woman koa to kile koi kena ase tate na? Etu hi tai laga character. Kinaka ekta maiki. Etu hi ami khan tate shikhi ase. Now, Elisha, what did he say? "Go and tell her." Kon ke koi ase? Gehazi ke koi ase. Gehazi. Na? "Go and tell her." Tai ke jai kena etu kobi. "Next year, same time, you will conceive a son. You will give birth to a son." Apni ekta bacha to pabo de, enaka koi dibi koi kena, tai para etu Gehazi ke pathaise, kobole pathaise. Okay, so here, tai to etu biswas kura nai. Kile koile tai laga muta to bishi old hoi kena thaka para tai to etu iman to biswas kura nai. But the next time when Elisha came, tai ahishe, etu somay te, she had a baby in her hand. Na, Isor para tai ke bless kuri kena, etu baby to tai ke dishe. Praise the Lord. Na, kiman ta blessing. Etu maiki para, tai laga family bitor te, tai ekta shortcoming thaka to, tai mukh para etu mangya nai. Hoile bi, tai laga decisions para, tai Isor ke honor kura laga ekta maiki hua para. Na, I believe that God intended Elisha kiman ta ghor tate thakishe, but God choose this house. Na, God intended Elisha to come into the Shunammite woman's house. Etu sob Isor laga ekta program. Kile? God knew the heart of this woman, Shunammite woman, to bless her. Na, tai para mukh para mangya nai. Tai moi etu lage koi kena koa nai. Hoile bi, tate tai blessing paise because she was a very notable woman. She was somebody who honored God. Isor ke honor kura laga blessing to tai paise tate. Blessing to tai paise tate, na? She invested. Tai laga life te etu pabole laga moksod para nohoi. Na, many, many, many preachers, whenever they speak, "Isor logot ahibi, toi blessing pabo," koi kena. Na? To manu khan bishi, of course, there is blessing in God's presence. But manu khan bishi Isor ke prarthana kura to blessing karne hi prarthana kura hoi jai. Na, lagibo, ki lagia laga, etu hi mention kuri kena prarthana kure. They don't have that love. Isor ke morom kuri kena aha nohoi. But this woman, she had that love for God and God's servants. Isor laga servant karne tai na bhavna kura laga ekta maiki thakishe tai. Now here she gave birth to a son and she is so happy. Na, barren woman, bacha pabole eku chance na thaka laga maiki, barren woman. She gave birth to this baby. Na, and she's so happy. Hoile bi, alap piche te, now, Elisha bi tate para jai jaise. Na, he is not there at the home. One day, this boy fell sick. Etu bacha to bimar hoi kena muri jaise. To, etu Shunammite maiki to, etu bacha ke ki kurishe? She took her to Elisha's room. Elisha laga room te loi jai kena, tai laga bishna te rakhi dishe. Bacha to muri jaise. Rakhi kena, tai Elisha ke bisari bole jaise. Elisha ke bisari bole jai kena, let me cut short this, etu incident to moi cut short kuri kena, somay nai, cut short kuri kena kobo. Tai ke jai kena mati kena aise, "Moi laga bacha to, apni ai kena ek bar sai dibi," koi kena. Murishe bi koa nai, "Sai dibi," koi kena. Na, when Elisha came, This boy had already died. Tai muri kena thakise. There was a great tragedy that came into her house. Ekta dangur tragedy tai laga ghor bhitor te ekta ahi jaise. Na, there is nobody who can save her from this death. Kowa to, bacha to muri jaise. Etia to kinaka hobo? Bimar hoile bhal hobole ekta chance ase. Murile tate chance nai to na. She has no hope. No hope at all. Na, hoile bi, ketia Elisha tate ahi kena, please go on and apni jai kena apni laga nijor Bible te tu puribi. You will come to know. Na, moi jaldi etu cut short kuri kena jai ase moi. Main main points koi kena jai ase. Elisha came, he shut the door and he prayed for this child. Etu bacha karne tai prarthana kurise. Prarthana kura somoi te etu bacha bitor te na Isor para life di kena, he gave back this boy who was dead. Etu bacha to muri kena thaka laga bacha ke tai to jinda hoi kena tai laga ama ke, Shunammite maiki ke tai wapas dise. Praise the Lord. See, tai laga ghor te mura laga kotha ahi kena thaka somoi te bi, what saved her? What brought God's blessing upon her? What brought her God's favor upon her life? Tai laga ghor te Isor laga favor to kinaka kuri kena ahise? Tai laga bacha bi muri jaise. Hoile bi Isor laga favor kinaka ahise? Why? Because she was somebody who honored God. Isor ke honor kura laga ekta maiki thaka para. Na, Isor ke honor kura laga maiki thaka karne. Shunammite woman, tai laga ghor te mura ahile bi, mura laga khobor ahibole laga jaga te bi, etia to tai rejoice kuri ase. Tai Isor ke thanks di ase. Mura laga khobor ahia laga jaga te bi. What was special about this woman? She had brought in God's blessedness and favor upon her house. How? Kinaka? She was a woman who honored God. Isor ke honor kura laga. Yate to Elisha ke tai kinaka treat kurise, kinaka honor kurise, etu likhi kena ase. But what is the message behind this? What was her heart? Tai laga mon to, tai laga bhavna to kinaka thakise? She always had this thought to honor God's people because she loved God and she honored God. Hitu para tai laga ghor bitor te mura ekta laga khobor ahibole ahi kena thakise tate to. Ahibole thaka bi nohoi, tate ahi kena thakise. Tai laga bacha to muri jaise. Hoile bi, because she was somebody who honored God. Isor ke honor kura karne, tai itu laga vision to age para tai rupai kena thakise, tai laga life te. And God's eyes, when it was upon the Shunammite woman, God's hand had to work for her. Isor laga hat to tai ke kam kuribole, God stretched his hand because she was a woman who honored God. Ami khan laga decision, ama khan karne, moi laga aji laga message ase. Your prayer is so valuable before God. Na? Your fellowship is very valuable for your family. Apni laga bacha karne, apni laga mutha karne, apni laga family bitor te, apni laga prayer bishi important ase. Apni laga fellowship bishi important ase. Hoile bi sabse dangor apni laga life te ekta thakibole laga thaka to, you should be a notable woman like the Shunammite woman. Kinaka? Isor ke honor kura laga. Praise the Lord. Mon bitor pra Isor ke honor kura laga. Isor ke honor kura. Whenever you get a chance to honor the Lord, remember that is an investment. Tai apni itu rupai ase. Isor laga blessing apni rupai ase. Na? Isor laga blessing apni laga life te, apni laga family upor te apni ani ase. Apni laga bacha karne, apni fasting loa bishi bhal. Na? Apni laga mutha karne fasting loa bishi bhal. Apni laga family karne fasting loa bishi bhal. Hoile bi, apni Isor ke honor kura ekta maiki hoile, it will automatically bring in God's favor upon your children. They will lack no good thing in their life. Aha laga samay, look at this boy, look at this child. Shunammite maiki laga bacha to muri kena, mura laga ekta tai laga ghor bitor te ahi jaise. Na, tai laga bacha to muri jaise. But what brought in life in this child? It was that decision of this Shunammite woman to invite God's servant into her house. Kiman sal age de etu tai decision loise? Kiman sal age de loise? Beshi sal age de tai lua laga ekta decision. Ki decision? What decision? To honor this servant of God. Elisha ke honor kura to, after so many years, it came as a blessing and a healing and restoration and life for her child. Tai to itu pauri kena thakibo pare. Itu Shunammite woman, maiki to itu pauri kena thakibo pare. But God remembers everything that you do in honoring Him. Praise the Lord. Hitu nishna, on the other side, kuntu maiki, kuntu ama khan, Isor laga rasta de na birai kena thaki ase. They lose God's blessing upon their family, their children. Kiman fasting lobi, kiman prarthana kuribi, kinaka bi kuribi. But if you want God's blessing upon your family, you yourself first have to learn to honor God. Isor ke honor kuribole apni puila shikibo lage, if you want your prayers to be answered. Itu biblical principle ase. Itu para hati kena apni ki laga niyam banai kena anile bi, it is not going to work out in your life. Isor para dia laga niyam, itu hi niyam ase. Ha? Apni laga family karne kiman fasting loi, prarthana loi, ki ki bi kure. But are you yourself a person who honors the Lord? Ama ekta hoi kena, ha? Isor ke honor kura, Isor laga blessing apni laga ghor de ani dia laga ama ekta ase na nai? Itu you should ask yourself today. Your thoughts, your words, your actions, the things that conceive in your mind, apni laga mon bitor de conceive hua laga thoughts, does it honor God? Itu maiki para, Shunammite maiki para, tai laga bhavna ekta, "I will honor the servant of God, Elisha." Tai laga bhavna aha to, after so many years, God did not forget. Isor para ketia bi na pauribo de. Isor para ketia bi na pauribo. God did not forget what this woman did in honoring God. Itu Shunammite maiki para kura, one day, after so many years, it came as a blessing upon her life. Amen. Ha? Aji ama khan sob ke moi kobole mon, moi ke huna ama khan sob ke moi itu kobole mon thaka to, you should learn in your life to walk in God's ways. That will automatically bring God's blessing upon your life, upon your family. Prosperity hobi, healing hobi. Ha? Apni laga ki ki needs life te ahi ase. You just need to walk in God's ways and honor Him. Live a life that is pleasing unto the Lord. That will automatically bring in God's blessing upon your children, your family, your household. Amen. Let this God's word come into your life as a blessing. Aji kuntu ama khan Isor laga niyam de na birai kena thaka ama apni hoise koile, if you are, I don't know how you are in your life. I am nobody to judge you. Moi apni ke judge kuribole kun bi nai. Hoile bi apni enaka, if you find out, enaka hoile aji Isor usor de ai kena apni reconcile kuribi. Apni laga life to surrender kuribi. Enaka hoile apni harai kena thaka laga, apni itia bi mangi kena, apni napai kena thaka laga blessing, etu apni laga life de, apni laga suku para aha to apni dikhi pabo. Like this Shunammite woman. Praise the Lord. Praise the Lord. May God bless you all with